Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Интыысь интые вуылӥсь тазалыкез эскерон центръёс быдэс Россиын кылдыны быгатозы. Удмуртиын пуктэм ужез умоен пусйиз тазалыкез утёнъя Россия министр Вероника Скворцова. Вераськон мынӥз Кун Думаын. Вероника Скворцова ивортӥз, таӵе эмъюрттэт сётон амал сярысь верамын луоз кун азьмурт бордын ужась азинсконъя но валтӥсь ӵектосъёсъя кенешын. Тодады вайтом, тазалыкез утёнъя министр интыысь интые вуылӥсь центрлэн уженыз туэ гудырикошкон толэзе тодматскиз. Туннэ Удмуртиын диагностикая центръёс кык, соос быдэ вуэмъёслэсь но нылпиослэсь тазалыксэс эскерыны чакламын. Одӥг пол потэмен эмчиос доры 150-лэсь ятыр адями вазиське. Шараяське, висёнъёсын муртъёслы соку ик направлениос сётӥсько. Таӵе эмъюрттэт сётон амаллы луыса вазь шараяны луоно пыктос, диабет но сюлэм висёнъёсты. Урамъёсын йӧ скульптураос сылозы, бусы интыын куасэн бызьылонъя огъет кылдоз. Пичи Пурга элькунысь гуртъёслэсь спортъя 24-тӥ тол шудонъёссэс пумитаны дасяське. Выль ар бере ини черкогурт тодмантэм воштӥськоз, та вакыт дасяськон ужъёс пӧзё. Зурка музъем пазяське сюй, ужало лэсьтӥськисьёс. Туала технологиосъя кирпичез куазь шоры учкытэк но тырыны луэ, пусъё ӧнерчиос. Музъемез гинэ ӵошкытъяны дыртоно. Кӧня ке арня ортчыса ни татын куасэн бызьылонъя огъетлэн мугорыз ӝутскоз. Спортсменъёс одно ик дунъялозы, оско ужасьёс. Валлё трасса вал штрафной круген, каль лэсьтӥзы штрафной кругтэк, ну, огъя трасса весяк, но вань кытын ке подъёмез, вань кытын ке спуск, но кызьы лыжникъёслы ведь сыӵе ик кулэ сюрес, кытын мед, кытын капчи васьконо гурезь улань, гурезь вылэ секыт тубоно, со понна ик со соревнованиос, кин кызьы быгатэ, маре возьматэ аслэсьтыз кынарзэ. Кытчы интыяськыны кулэ куасэн бызьылонъя огъет, та пумысен трос дэмланъёс вал. Огез Орлой гурт вӧзын. Но ёрос кивалтӥсьёс огкылэ вуизы: вань огъетъёс ог-огзылы матын интыяськыны кулэ. Со объект лэсьтӥське с нуля, практически вал отын бусы милям. Туннэ нуналлы дополнительно отын лэсьтэмын, кыскемын водопровод, кыскемын электроснабжение, кыскемын газоснабжение. Инженерной коммуникациосты вуттыны туртӥм лымы усьтозь. Выльдэмын луоз ёрос центрлэн шораз интыяськем хоккеен шудонъя площадка но. Со бордын ёросысь спортэз азинтонъя ёзэт тырше. Шудонъёслы дасяськон ужъёсы пырисько лулчеберет удысысь ӧнерчиос но. Куноосты пумитан-келян быдэсак соос вылын. Черкогуртмес чеберъян бордын ужало туннэ нуналлы суредасьёсмы но кибашлыосмы. Вуж Миняысь киужъёсъя юртысь кибашлыосмы лэсьтозы йӧлэсь но лымылэсь скульптураос. Асьсэлэсь малпанъёссэс кагаз вылэ суредазы ни, малпасько, скульптураосмы туж чебересь пӧрмозы. Спорт шудонъёс кутскозы тулыспал толэзе. Со дырозь вань лэсьтӥськон ужъёс йылпумъяськыны кулэ. Черкогурт ульчаосты нош яркыт но тунсыко скульптураосын выль арысен чебермалозы. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Робототехника гурт удысъя уж бергатонын. Таӵе нимын фестиваль ортчиз элькунамы. Агропром огъетэз азинтонъя но ужез капчиятонъя ӵектосъёссэс возьматӥзы школаын дышетскисьёс. Робототехникая ужрадъёс ӵем радъясько, нош гурт удыслы сӥземез нырысьсэ. Фестиваль возьматӥз: пиналъёслэн та ӧръя ужъёссы ӧжыт ӧвӧл. Робот тылпу кысӥсь, робот-фермер, огдыре кӧня ке ужъёсты быдэсъясь робот, мультикомбайн. Нылпиос паймытӥзы гурт удыслэсь кулэяськонъёссэ тодэменызы, сэзь малпанъёсынызы. Ижкарысь гурт удысъя академиын, кытын ортчиз та фестиваль, визьмо пиналъёсты синйылтӥзы ни. Соосты ми чаклаломы, обязательно учкомы, куке лэсьтом портфолио, кин ми доры пырыны малпаське дышетскыны. И со сяна малпаськомы, туж умоесь проектъёсты ми кутомы асьме ужамы но, дышетон удысэ. Мед быгатомы со нырысь вамышъёсты азьланьтыны дышетскыкузы. Нош мукетъёсыз пиналъёс, кино лэсьтон ӧрен тунсыкъяськисьёс, асьсэды «Шудкар» фестивальын эскерыны быгатозы. Котьку сямен ужалозы кӧня ке площадкаос: туспуктон, кино, журналистика но волонтёр движениен. Туэ фестиваль укмысэтӥзэ ортчоз ни. Кылем арын 100-лэсь ятыр видеоужъёс вожвылъяськонэ келямын вал. Пыриськисьёслэн географизы туж паськыт. Асьме пиналъёс сяна Москва, Крым, Казахстан. Фестивальын пиналъёс дышетскон сямен выль видеоужъёс кылдытон бордын но тыршо. Ваньмыз со радъяське тодмо дышетӥсьёс вӧзын. Туризмъя йӧскалык рейтингын Удмуртия 54-тӥ инты басьтӥз. Улосъёслэсь туристъёс понна тунсыко луэмзэс эскере «Отдых в России» журнал но рейтинг-центр. Соослэн чакламзыя, Удмуртия 49,7 балл люказ. Лыдэ басьтэмын вал 10 пумо критериос. Лулчеберетъя но туризмъя министерстволэн ивортэмезъя, арлы быдэ шаерамы 500 сюрслэсь ятыр туристъёс вуо. Асьме дорын ужа 172 маршрут. Арлы быдэ 290 ужрадъёс ортчытӥсько. Но ужез азинтоно на, пусъё министерствоын. Кылдытоно нимысьтыз турмаршрутъёс, соос бренд инлыко луыны кулэ. Одӥгез Удмуртиен герӟаськем бренд — со Тол Бабай. Со доры Великий Устюгысь но Байкалысь Дед Морозъёс, Костромаысь Снегурочка но Вятские Полянысь Девица Метелица, Татарстанысь Кыш Бабай но Кар кызы нош ик вуозы. Соос выжыкылысь геройёс Тол Бабайлэн шаераз улосвыл куспо фестивале пыриськозы. Выжыкыл ужрад туэ куатетӥзэ ортчоз. Шулдыръяськонэз радъясьёс нимазы сое «Буёло выжыкыл». Фестиваль кутскоз 8-тӥ толсуре Ижсталь йӧ дворецын. Татын нунал куспын кык представление возьматэмын луоз. Нош 9-тӥ толсуре Тол Бабайлэн куноосыз Шарканэ мынозы. Татын вань пиналъёс понна эшшо одӥг выжыкыл пуктэмын луоз. Та нуналэ ик Дед Мороз Быги гуртэ но вуылыны чакла. Зэмос Дед Мороз Быги гуртэ ӧз на ай вуылы вал. Соин ик туж шумпотӥськом, со туэ дорамы лыктэ шуыса. Милям солы возьматэммы потэ асьмелэсь удмурт лулчеберетмес. Тани солэн аслаз верамез вань: Шаркан ёросэ пе, Удмуртие пе трос пол вуылӥ ни, но нокытчы но пе милем монэ ӧд на ай нуллэ, ӧд на ай пе возьматэ мыным удмурт лулчеберетэз, удмурт сямъёсын ӧд на ай тодматэ шуыса. Соин ик туэ чакламын вал Быги гуртэ лыктыны, вайыны соосты. Быги гуртын буёло выжыкыл возьматозы. Та чебер фестивальын сяме пыжам йылолъя нырысетӥ кыз тылъёс ӝуатозы. Йӧскалык театрысь артистъёс пичи сцена вылын нимаз ӧтем учкисьёслы выль ужзэс возьматӥзы. Сергей Антоновлэн «Пуны» драмаезъя спектакль. Сергей Антонов — мунё театрысь артист. Отын солэн пьесаосызъя пуктэм спектакльёс мыно ини. Удмурт театрын со ассэ нырысьсэ эскере драматург но режиссёр луыса. Учкисьёслэн мылкыдзыя спектакль учкымон пӧрмиз. Нуналлы быдэ лыктэ пересь гурт вӧзысьтызы дугдылонние нылъёссэ пумитаны. Нош соос уг вуо но уг вуо. Вазь ӵукнаысен бер ӝытозь возьма атай. Кышнозэ чакланы гинэ бертылэ. Кытӥ меда али лобало соос? Бубылиосы мынам. Ярам, коть гожтэт гожтӥзы одӥг пол. Кытын шуиз ай? Тодмо ӧвӧл, кӧня дыр ӵоже ветлэ ини пересь остановкае. Но одӥг учыр солэсь улонзэ чутрак воштэ. Син азяз машина пазьгиське, водителез кулэ, нош пуны сӧсыр кыле. Вань яратонзэ воргорон солы сётэ. Ой, мискинэ, мискинэ. Жаль, тонэ дорам нуэм уг лу. Номыр ӧвӧл, номыр ӧвӧл. Ваньмыз асьмелэн умой луоз ай. Тон бурмод но, ачид тыпыр гинэ дорам вуод, озьы ведь? Александр Баймурзин пересьлэсь образзэ пуш ласянь усьтыны быгатӥз. Котькуд учкись доры вуттыны тыршиз оген кылем адямилэсь мур куректонзэ. Ми ӵошен, ог-огмес эскерыса, ог-огмылы валэктыса, озьы ӧвӧл дыр шуыса, эскерыса сцена вылын. И вот солэсь пуш дуннезэ, ну, табере вот ӟуч кыл веран, логически вуттыны кыӵе ке но мар ке дорозь. А мар дорозь, соизэ учкись адӟоз. Зрительлы со интересно луоз, кызьы пересь пыр да пуны пыр и улёш пыр. Пересьёс сярысь малпаськыны ӧжытак кулэ дыр. Нылпиос мед ӧжыт малпаськозы. Ну, асьмеос но малпаськиськом, ма, тоже. Анай-атайёс сярысь ӵемгес бертылыны дыр. Тӥни сыӵе марым кылдэ малпан. Да, малпасько, ӵем шер бертылӥськом, ӵемгес бертылоно, возьмало дыр. «Пуны» драмаезъя спектаклез пуктӥз авторез Сергей Антонов, мунё театрысь артист. Отын солэн пьесаосызъя пуктэм спектакльёс мыно ини, удмурт театрын со ассэ нырысьсэ эскере драматург но режиссёр луыса. Быдэсак тӥни таӵе прогонэз адӟеме ӧй на вал. Туннэ нырысьсэ адӟем кадь луиз. Так что соин вераны кылъёсы пока уг тырмо, люкаськемын ӧвӧл на. Гожтыкуд тон сыӵегес ик образъёс адӟиськод вал-а? Ну, конечно, даже кызьы артистъёс соосты золгес чебертӥзы, мургес каризы шуод. Ну, туж кельшиз мыным. Матысь нуналъёсы спектаклез учкыны быгатозы вань мылкыд карисьёс. Светлана Кибардина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом ӝытазе. Нуналды мед удалтоз. Ӟеч луэ.